Buenas, buenas. Desde casi ex Crotolandia. Estamos con un Nissan Versa. El motor creo que es el HR16. Este es un cliente hace cosa de un año, se le ha hecho la tapa de cilindro, creo que subió un videito. Bueno, se quejaba de un ruido recurrente. Me hace acordar a la gente acá en Argentina de. Saludo para la gente de Gente Rota. Un toc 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 toc. Bueno, así. Imagínense que por celular, cuando un cliente a veces te manda un video, el ruido es muchísimo más agudo o más grave, como le quieran llamar, pero los micrófonos celulares a veces el ruido es un poquito más inclusive de lo que uno puede llegar a percibir en persona. Así que bueno, dijimos que lo traigan en grúa ya que viene de 50 kilómetros. Y pudimos encontrar, que le voy a mostrar, creo que es la famosa válvula canister. En este caso creo que no es por desgaste, es por una rotura atípica, pero que busqué en esta misma plataforma y uno de esos videos por lo menos vi que le pasó exactamente lo mismo, así que puedo determinar que por el lugar que se encuentra la válvula canister, de difícil acceso e incluso partiendo de un auto que en este caso es caja automática, que por hecho nunca se saca la caja por lo general en estos kilómetros, y en el sector que se encuentra que no hay nada como para hacer reparaciones recurrentes en este tipo de vehículo y modelo, puedo llegar a determinar que es un problema de la pieza de fábrica, perdón a los nipones, que los quiero con todo el corazón, pero me marca que puede ser una falla de diseño quizás. No le pifian nunca, o casi nunca, y puede que le hayan pifiado. Así que voy a resolver y se lo voy a mostrar. La válvula canister se encuentra exactamente atrás de la batería, atrás de la, creo que es una BCI, una caja de fusibles. Y está lo que acabo de encontrar. Dato de color, como siempre me gusta dar. Esta inyección, si no tiene el calorímetro de temperatura de aire, creo que es, el MAF, arranca y se para. Así que cualquier prueba que hagan, enchufen la garganta con el sensor MAF. Bueno, la válvula de purga, si bien la que comanda eléctricamente la bobina es esta, el filtro de purga, el que hace la resonancia y el ruido particular, está allá abajo. A ver. Está abajo de esta caja fusible, como se ve ahí. Ahí, justo ahí. Y ahí se puede ver que tiene uno de los picos rotos de la válvula canister, la que se comunica con el solenoide. A lo que genera olor, porque esto recircula gases de combustible, y lo que genera el ruido típico del toc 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 toc. Así que lo que voy a intentar hacer, ya que para cuando ustedes están viendo el video, la válvula canister acá en Argentina está unos, para que se entienda un poquito en moneda extranjera, que es un poco más fácil, pesos argentinos alrededor de unos 350.000 pesos, si es que se consigue, y calculemos que en dólares debe estar 250 dólares o 300 dólares, dependiendo dónde y cuándo se consiga. Lo que yo voy a intentar hacer es sacar esa válvula canister, llegar hasta ahí y tratar de poner un pico y volver a conectar la manguera y volver a probar. Y creo, después de intentar a ver si se puede limpiar de alguna manera, déjenme en los comentarios si ustedes ya lo hicieron, volverlo a probarlo, ya que el ruido lo hace después de un proceso de circular el vehículo en la vía pública y no tanto estando parado en estanqueidad en ralenti. Así que bueno, dejo un videito más de Nissan Versa y le estaré comentando en algún short cómo quedó.